Олег Николаев ҫак кунсенче ӗҫлӗ ҫӳревпе Куславкка тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта вӑл автофургон предприятин аталанӑвӗпе паллашрӗ, ҫавӑн пекех куславккасен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе канашлу ирттерчӗ. Автофургон предприяти ҫӗнӗ йышши технологисемпе ӗҫлекен пӗрлешӳ. Ӑна хута яни юнашар ялсенче пурӑнакан ҫынсен пурнӑҫне самай лайӑхлатма май панӑ. Кӑҫал заводра пине яхӑн тӗрлӗ фургон кӑларма тӗллев лартнӑ. Ку кӑтарту 2021 ҫулхипе танлаштарсан виҫӗ хут ӳснӗ. Икӗ ҫул каялла унта виҫҫӗраллӑ, пӗлтӗр вара ултҫӑраллӑ ытла фургон калӑпланӑ. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр предприяти хӑйӗн продукцине 2 миллиард тенке яхӑнлӑх сутнӑ. Ку 2021 ҫултипе танлаштарсан 43% нумайрах. Планра ку кӑтартӑва 3 миллиарда ҫитересси. Пӗлтӗр заводра ӗҫлекенсен шучӗ те 44% ӳснӗ. Кӑҫал вара ҫӗнӗ цех хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ тепӗр 50 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тума май парӗ. Предприяти республика уйӑракан грантсемпе те тухӑҫлӑ усӑ курать. Промышленность производствин ӳсӗмӗ пирки хӑнасем малалла вырӑнти культура ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Унта Куславкка муниципалитет округӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономикин аталанӑвне, пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Куславкка тӑрӑхӗ аван аталанса пынине каларӗ. Ҫул-йӗрсем строительство енӗпе тата ытти тӗрлӗ енлӗ объектсене хута кӗртес енӗпе питӗ курӑнса тӑчӗ. Унсӑр пуҫне куратпӑр ӗнтӗ ҫак Куславккара автофургурсен комбиначӗ те аталанса пырать. Ман шутпа, чӑн ҫак аталануна кӑтартакан япала вӑл ӗнтӗ Куславкка районӗн хысни хӑйсем ӗҫлесе илнӗ укҫа шучӗ ӳсни. Ҫак шучӗ ӳсни вӑл ӗнтӗ кӑтартса парать, ҫак Куславкка районӗнче тӗрлӗ енлӗ услам ӗҫӗсем аталанса пынине, ҫынсем ӗҫ укҫине нумайрах илнине. Куславкка муниципалитет округӗн пуҫлӑхӗ Алексей Людков вырӑнти пӗрлештернӗ бюджета кӑҫал 670 миллион тенкӗ укҫа хывнине, ҫакӑ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 57 миллион тенкӗ ытларах пулнине пӗлтерчӗ. Муниципалитетӑн харпӑр хӑйӗн укҫи 182 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Куславккара ҫавӑн пекех ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма ҫӗнетме пуҫланӑ. Кӑҫал котельнӑйсемпе пӑрӑхсен 80 процентне улӑштарӗҫ. Ҫакӑ аварисен шутне чакарма май парӗ. Федераци бюджетне пула шкулсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ малалла пырать. Стадионсем ачасем валли вӗренме хӑтлӑ майсем тӑвассине вара регион хӑй ҫине илӗ. Кӑҫал ҫакӑн валли 469 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Куславкка тӑрӑхӗнче пурӑнакансем Олег Николаева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Вӑл шутра хулари стадиона туса пӗтересси, туризма аталантарасси тата ыттисем те. Унсӑр пуҫне паянхи кун эпир куратпӑр ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗнче туризм тата ҫак ӗҫе тӗрлӗ енлӗ пулӑшакан енӗсем те аталанса пырас ятарлӑ наци проекчӗ пулнипе Куславккан ман шутпа пуласлӑхӗ те татах та самаях витӗм курӑнса тӑрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Нагоркин, Вадим Владимиров.